Witam. A gdzie są wszyscy? Cześć, Zosiu. A któż to chowa się za drzewem? To Hippa! Witaj, Hippo! A to jest pudełko? Dzień dobry, Hał, Hał! Zosiu, Hippo, Hał, Hałku! Przyleciał też sterowiec. Są już wszyscy. Pobawimy się? To do dzieła. Hippa, hippa, hej! Kto chciałby zagrać w dźwiękową grę? Hał, hał! Zaczynajmy. Które zwierzę wydaje taki dźwięk? Bardzo dobrze. Taki dźwięk wydaje osiołek. A ten dźwięk? Nie. Tak kwacze kaczka. Udało się. Tak chrumka świnka. Dobrze, Hał, Hałku. A teraz zatańcz do muzyki z dźwiękowej gry. Tak, bardzo dobrze. Patrzcie, to gra Pomieszane obrazki. Kto chciałby zagrać? To zaczynaj, Hippo. Co to? Co może być na tym obrazku? Też nie mam pojęcia. Wiecie już teraz, co jest na obrazku? Aha, to samolot. Może zobaczymy cały obrazek? Ale śmiesznie wygląda ten samolot. No to dalej. Teraz obrazek jest już cały, ale ładny samolot. Świetnie się spisałaś, Hippo. Wszyscy świetnie się spisali. Hippa, hippa, hej! Zagrajmy w dopasuj 3. Zosia jest chętna? Wspaniale.
Buzia klauna. Kapelusz klauna. Buzia klauna i kapelusz klauna. Obie rzeczy są klauna, więc musimy znaleźć jeszcze jeden przedmiot należący do klauna, żeby dopasować 3. Lalka? Nie, lalka nie należy do klauna. Spróbuj jeszcze raz, Zosiu. Może garnek? Oczywiście, że nie. Garnek także nie należy do klauna. Ale co to może być? Muszka? Buzia klauna, kapelusz klauna i muszka. Klauni noszą muszki. Tak, dopasowaliśmy 3. 3 rzeczy klauna. Bardzo dobrze. Było super. Miło spędziłam czas. Czy wy też? Czas się żegnać. Do widzenia, przyjaciele.